Со и бара усис миянлы позянлун ветлыны войвылӧ. Мунам Инта районса Петруньӧ. Медводз пӧшти лун чӧж кӧрт туй вывті. Уса станция вылӧ воӧм бӧрын лэччам юлань. Вот так вот ездим на лодках. Зато кокни. А? Мый вылӧ нӧ сійӧ петкӧдлӧны? А. Но мед петкӧдлӧны, гашкӧ, мыйкӧ туй восьтасны кытчӧкӧ. Туйыс эськӧ ёна оз и ков да. Петруньсаяс татшӧм ногӧн гортӧдз воӧдчыны велалісны нин. Тӧвнас кӧ зимник туй выйым, то шоныд кадӧ сӧмын Усва ю отсалӧ. Пуксям пыжӧ. Ва вывті нӧшта на колӧ кывтны 60 верст. Мӧд ногыс сэсся та ылнаӧдзыс он воӧдчы. Поехали. Он сказал: «Поехали», и взмахнул рукой. Эсті газӧ труба нюжалісны. Миян тэнӧ газ сэні он Петруньӧ. Миянӧс нуысь Фёдор Ефимович зэв шутлив морт. Туй чӧж мыйкӧ тешкодьторъяс висьталіс. Снимай, ага, телевизор, ёгӧ куть мунлыны. Телевизор где-то. А нӧшта мужичӧй неыджыд экскурсия миянлы нуӧдӧ. Со веськыд берег вылын киссьӧм стрӧйбаяс. Тайӧ коркӧ нималана «Фион» совхоз. 70-ӧд воясӧ тані оліс 400 сайӧ морт. Уна скӧт видзлісны. Талун татчӧс местаяс кушӧсь. Ни ӧти лов абу. Йӧзыс муналісны, разалісны. Кывтам водзӧ. Джуджыд кыр вылын тыдовтчисны бара неыджыд керкаяс. Тайӧ Тошпи грезд. Дивуйтчам, но тані пӧ олысьяс эмӧсь на. Тӧдмасьны накӧд ми шуим кежавны бӧр мунігӧн. Мыйла тадзи кужъяссӧ сувтӧдалӧмаӧсь? А кытӧн нӧ колӧ? Берегторас? Берег лякпысӧті. Куръя ӧти, куръя лякпысӧті берег вылӧ. Подӧн ковмас. Ваыс пыр-пыр косьмис. Тор имя снимайте, да. Телевизор перегорит, ладно, ещё, наверное, где-то гана. Петрунь — комияслӧн медся войвыв оланінъяс пиысь ӧти. И татчӧ волыны ыджыд кӧсйӧм чужис важӧн нин. Окота вӧлі тӧдмавны, кыдзи да мыйӧн олӧны татчӧс йӧз. Аслыспӧлӧслунсӧ аддзыны, гашкӧ, ӧткодявны аслам олӧмкӧд. Войвыв кытш бердын сулалысь сикт вочааліс миянӧс шондіа поводдяӧн, а медсясӧ бур йӧзӧн. Здравствуйте. Здравствуйте. Эччӧ кульчан. Эччӧ када пукси бура, мыйкӧ вылас. Тапочки. Тапочки, там Шоныд. Тіян тані зэв шоныд, миян сэн кӧдзыд. Зэрӧ кара. Миян ӧні талун на шоныд, ӧні асывнас кӧдзыд жӧ вӧлі. Война зэрыштӧма. Улище пройдите. Пажын бӧрын петім сиктӧ, медым татчӧс йӧзыскӧд неуна тӧдмасьыштны. Быдӧн йӧрас мырсьӧ, уджалӧ. Кос поводдя войвыв сиктын гежӧда сулавлӧ. Тайӧ кадӧ колӧ удитны картупель коканавны, турун керны. Таво туруныс кузь нин, да, быдмӧ? Да, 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 быдмӧма нин, всё. А содтор туруныс да. Да нинӧм абу да. Коситам. А гожӧмыс таво, юньыс жар, да, тіян? А только та жарыс воис. Тулыснас кӧдзыд вӧлі, инда тайӧ. Жарлі бур. Борщевикыд оз быдмы тан тіян? А? Борщевикыд оз быдмы? Оз, оз быдмы, абу. Миян крапива да сюрӧ. Петруньын борщевик оз быдмы. Лунвывса районъясын моз колорадскӧй гаг оз лӧсьӧдчы ни. Унатор тані мӧд ног. Дивӧ кодь. Со туй вылысь казялім олӧма пӧчӧс. Телега вылын мешӧкъяс кыскӧ. Сарапана да баба Юра. Вӧлӧмкӧ, тані ӧнӧдз на нывбабаяс важ нога пасьтасьӧны. Абу сьӧкыд? Э? Сьӧкыд. Сьӧкыд. Ух ты, ха-ха. А мый нӧ нуанныд? Так? Так, ну, бабаясӧс фотографируем. Мен пӧлӧй да. Это так-то, ну, а чукарті да, мыш вылам мыйкӧ да. Мыш вылам сьӧкыд да. Пачмӧмтӧны? Ага, пачмӧмтӧны. А мыйла абу кӧлеса вылын, а татшӧм тӧвся дадь? Медлана зэв ӧдйӧ оз мун сійӧн. Вай ӧд, вай ӧд, мун, Виктория. Либо телега, либо трусани. Наоборот. Тіян сэсся тані машинаясыд абуӧсь да, только вӧлӧн ветлӧдланныд. Вӧлӧн ветлӧдлам, медся абу техника. Это по сухо-то лошадь ходит, а это груз поднимает, а магазин. Вот так грязь будет, машина сядет. Машинаыс сиктын сӧмын ӧти. Прамӧясӧ сійӧ оз ветлӧдлы. Да и кытчӧ мунан? Неважӧн заводитісны квадроциклъяс ньӧбавны. Ён техника вылын позьӧ и сиктса туй кузя тюръявны, и вӧрӧ кайлыны, ю дорӧ лэччывны. Здравствуйте. Но корӧсьыс кутшӧм таво? Бур. Водз. Водз бур. Наверно, ставыс водз, да? Ставыс. Тэ иван-чай нин цветитӧ. Сейчас арын должен цветиться. Стрӧитчӧны Петруньын ёна. И керкаяс кыпалӧны, и ичӧт стрӧйбаяс. Со мужичӧйяс пывсян лэптӧны. Вӧлӧмкӧ, войвывса районъясын оланінъяс аслыспӧлӧса тшупӧны. Нитшсӧ пуктӧны да струпсӧ лэптӧны ӧтпырйӧ, тшупӧдмозыс. А мыйла эськӧ татшӧм ичӧтикӧс вӧчанныд? Быстрее топится. Комиӧн ог куж висьтавны. Да. А? А прочӧсь али мый? Шоналӧ ӧдйӧджык. Жарджык. Миян ӧні абу мыйкӧ, та горъя, ӧні просто кӧрт пачӧн. Тшӧкӧ эм асланыд технология строительства тіян. Да, тшӧкӧ гусяторъяс гашкӧ. Технология, миян ставыслӧн ӧткодь. Пилаӧн пазитам, пилаӧн лапаӧ карам. Госьтӧ туялам и мешалам да и всё. Мыйла ті тадзи вот пӧвъяссӧ тэчанныд? Ми эстысь тоже аддзылім, тадзи треугольникӧн тэчӧмаӧсь. Косьмӧ, пыгалӧ. Бурджыка косьмӧ, да? Бурджыка косьмӧ. Первойсӧ так ставить. Да куш зима миян. Неделя жар, купайтыштам, всё, всё. И уськӧдам тусӧ, мортыс. Миша пач вартӧ, Серёга ӧшинь писькӧдӧ, Саня кердыскалӧ. Кыдзи и важӧн, керка стрӧитігӧн отсасьны локтӧ став рӧдвужыс. Михаил Филиппьевич Терентьев таво кӧсйӧ нин эштӧдны выль оланінсӧ. Кык во мырсьӧ стрӧитчӧ. Таво гожӧм весиг тундраӧ эз пет. Водзын керкаяссӧ мӧд ногджык вӧчлісны, висьтасьӧ мужичӧй. Ляпкыдика, ичӧт ӧшиньяса. Кӧдзыд войвывса тӧвъясысь тадзи виччысисны, дзебсясисны. Талун жӧ Короминаяс выль технологияяс серти вӧчӧны. Не всякий утеплитель. Это германский утеплитель. Думайтам, бур на проверить, в принципе, он надо, не проверенный на. А вот так вӧлі просто кык чёрный пол, еджыд пол. Ну, кык опилки энтани. Тайӧ народыс на каралісны, Фёдор да Александр. Ӧні быттьӧ маджыкыс пыть бы выйым материалсӧ, позьӧ сюрны, закажитан даже военный петрунь. Сійӧнсӧ удобнӧй. Джык карсинсӧ. Инструменты всякие закажитін, пожалуйста, ваясны. Прямо с доставкой керка дорӧ. Картошкаыс асланым, ставыс асланым. Яй вайӧны. Только мый пескыс ылынджык лои вайны, а сэтчӧ позьӧ на. Только мый вот клуб да мый абу да, сійӧ лёкыс. Молодёжыслы топ некытчӧ рытнас карсьынысӧ. Сідзжӧ ветлӧдлӧны тӧрӧ? На, сідзжӧ тайӧ гуляйтӧны, типа, мотоциклӧн, ну. Рытнас том йӧзлы воштысьны и збыль некытчӧ. Зонъяс мотоциклъяс вылын лэбалӧны, нывъяс вичко дорын волейболӧн ворсӧны. А татчӧ ю дорас частӧ лэччыланныд? Ме лэччыла быд рыт. Видзӧдны юсӧ. Воздухыс ӧд бур, колӧ гуляйтны. Ю устьӧыс ӧктӧм вӧлі. И ваыс каас тулыснас, кор мыйкӧ карӧ. Но туйӧ. И валъяс шарӧдз нюкалыліс, а ӧні тай сідз оз босьтлы. Мыйкӧ кутшӧмкӧ вежсисӧ кыткӧ мыйкӧ. Юыслӧн мода. Природаыс тані вежсьӧ да ёна. Да, конечно. Тайӧ кутшӧм жара тор мыйкӧ ӧні бара. Октӧсысь. Быдсямаыс дум вылад усьлылас, важӧн быдтӧм частнӧй скӧтсӧ видзим, зэв уна вӧлі, тырмӧ зэв. А ӧні только всего витмӧс лоӧ, тогда кодны петӧ. Петӧм там каждӧм кодьӧсті. Уна скӧтыс вӧлі. Асьным ог видз да. Ну, ладно, ӧні сэсся тырмас. Талун кежлӧ и збыль тырмас. Ӧти лунӧн сӧмында йӧзкӧд тӧдмасьӧм. Кузь туй бӧрын мудзыштӧм. Усва ю лӧня нуӧ ассьыс васӧ. Кымын во нин сійӧ кывтӧ тайӧ берегъяс пӧлӧн, код тӧдас. Важӧн нин овмӧдчылӧмаӧсь татчӧ медводдза йӧз. Кытысь да кор найӧ волӧмаӧсь? Висьталам аски.